DJ Mamu. Agia tango ya buyama migongo tinyubukira. Amangana beya mayana rongo ganinatera. Yarinda abantu bamanye amangana mayango yoretie. Elia Samarieta mukuru ku Janet Muragi Simba. Igae tuli Nyaguta dispensary ya Nyaguta. Inyagitari ye geto konya te kiagera kare otware kogenda atambe. Otware kogenda taoni twagenda Keumbu twagenda Kiogoro. Akare ya chitanga abondo cheto konyete. Bono egento kari kuchigo tokonya mono. Maternity ye kwagachuga. Maternity ene konya abana. Ntubono twaruro abana bakabamura. Abana bakabamura ibagatoko baira atambe twabareta gaiga bakonyekero. Bono tutagetere ebe buya digera abana bata ko rwarirwa ororo. Maternity ene ro bono konyete iyo bono ndoche nga nabotoroche nga nguchiko tokonyere nguchiko konyera abana. Ono tugusaba uyo uri gotokonya atokonyere omugaba na Simba tigakonyega ano tutageta konye genteke kia abantu abange egenteke kere kia abantu abange tigacha tokonye tigera abana dibaka tokoenda atambe twachanga gaiga twakonyekero asa Marieta yenkoro kuteresa Nyaboke Mose na gokire ase ngencho abaminto bachire goto imokereri gora ase Nyagitari ye ito ya Nyaguta ere dispensary bono yatoretire maternity wing ase ngencho na otobangi na baita abange bagochandika kitambo toike bosongo otokonyora abana baito abande basirira abande bachandikire bono ase ngencho yegesa bachira omwesimi wa Simba arati otoreteire maternity ya etokomoire nerimbu ya mono atoretere binto biria bigotumeka asa abangina atoretera mariogo abantu baito barwariruya Ohaga chisi disenta sekere wodi abana basoma driving sukuru na chaka abana baito bamanyobo gendia abari mu baisi dibonzi ero basoire ko permanenti okonyira na shabana ya iteti mwene nerero mbuyere stadium orosirie chitiro chaitero agachire kasimbo moto tarikorara magana mokorutaya na yakibote naenda banga bari bakoruta